Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko, didakang Hesu Kristo. Haadi na kita han Domingo han Santisima Trinidad. Ako hi Dr. Maykilin Balili para hanya na ha Gospel Power ha waray-waray. Ginhigugmagud han Diyos ang kalibutan. Ngan iginhatag niya ang iya bugto nga anak, base diri unta mamatay ang nga tanan nga nasarig ha iya. Kundi makaangkon handayon nga kinabuhi. Kay waray magsugo ang Diyos ang iya anak, nga ni hinpaghukom han kalibutan, kundi hinpagtalwas han kalibutan. Diri ginuhukman ang bisan hino nga nasarig han anak, kundi ginhukman na ang bisan hino nga diri nasarig, kay waray hiya sumarig han bugto nga anak han Diyos. Ang Diyos nga iginpakilala ni Jesus, diri usa nga naguusahan lang nga binuhat, kundi usa nga relasyon, usa nga maabtik nga nagios nga matulanoy hinpaghatag han iya waray kondisyon ngan diri kinalugaringon nga gugma. An amay naghatag han nga tanan ngadto han iya anak. An anak haluyo nga bahin, bug-os nga ginhalad an iya kalugaringon ngadto han amay, bisan pa umabot hapuntuhan kamatayon. Ang Espiritu Santo amo ang gugma nga nag-aawas habut nga nira, nga nag-uusahan amay nganhan anak pinaagi hinhingpit nga pakighiusa. Bisan kon ginhimo kita haladawan ngan kaparihuan hini nga aton Diyos, an aton mga relasyon hakada tagsa agsob nga diri nakikitaan ngan nasusubay han kinabuhihan Diyos nga may tulo nga persona ngan namamarkahan dependehan ira kahimtang ngan pagkaiba-iba nga paagi hin pagkabot han mga kalugaringon nga interes. Ha Diyos, aadtula ang kaputli, waray ruhaduha hin paghalad han kalugaringon, nakita naton ini hin labi ka klaro han pagsuguahan amay an anak nga niha kalibutan, nganhan kaburuton han pagtubyan han anak han iya kalugaringon nga kinabuhi. Basi makarawat naton ang Espiritu Santo nga naghimo haaton nga tinuod nga mga anak han Diyos, mga partisipantes han Diyos non nga pakighiusa han gugma. Ginoo Jesus, itugot nga an amon bug-os nga kinabuhi, maginbuhi nga pagdayaw han himaya han amay, han anak ngan han Espiritu Santo. Hinaot unta nga an amon tagsa nga panhunahuna, pulong ngan buhat, magpakita han gugma ngan pagkaurusa, han tulo ka persona han Diyos, nga haiya dagway kami ginhimo. Amen.